Pan kä jɛ wala pan jɛ cɛ bɛ raar cɛ ruac kɛ yɛ. Ca lat kɔn kɔn dial wä nɛnɛ ni di cik tɛth piny. Ɛn wath bi kɛn yuan mac kä kɔn. So dee jɔc kɔn nɛnɛ dee kɛn Pul Dɛŋ Yuan Mac ki Makɔt gua̱n diaal. Ya, ram di ran wa, man mi gɔaa, man mi gɔaa, ram di. So mɛn te thin jɛnɛ la kɔn kɔn nuɔrɛ, go̱r kɔn bar ran la thuɔk walɛ. Cɛ guaw wä nɛnɛ dɔ̱ŋ bi kɔr ran mislead kɛ ti cɛ thuɔk. Ŋäc yɛn ɛ ni ciaŋ ɛn mak cɛn ŋa̱l a bar kä live video ni mi thilɛ mi thuɔk ki thil mi jɔc mi la clear information mi cɛ jɛk. La na ɣɔn alɔŋ dee biɛt cɛn dee go̱o̱r dee lat bat la guɛy jɛ ko nɛnɛ. Duɔ̱p la na liŋ jɛ mɔ. Nyuth kuoth nɛnɛ dee la na bɛ tɛ tha̱a̱ŋ nath bi wä liŋ kɛ ni di ci bi wä liŋ. Wi̱ny muɔ̱n mɛ liŋ cɛ pär. Cɛ lun ɔ ŋa̱c ɛ ŋɔak ɛlɔ̱ŋ kä cɛ lun ɔ lanyɛ na kiɛ ŋa̱c ɛ ti diaal. Ci jɛn. Ba do̱n ɛn mi ci Kuoth ji̱ moc kɛ duɔ̱ɔ̱m ɛ dɔ̱ŋ di ji̱ tɛɛr wun di kɛ liŋ kɛ jɛ kɛ ji̱ di ji̱ tɛɛr wun di kɛ ŋa̱c kɛ jɛ. Guɛcɛ jɛ di do̱ru di ɛ luäk. So nɛmɛ mi dee kɔn luäk kɔn diaal kɛ gua̱a̱k kɛ kɔn diaal. Mɛ la la dee ɣöö nɛnɛ ci ɣöö nɛnɛ duet tëë pol wä ti go̱o̱rä kiɛ ɣöö tëëk mi bɛ jɛ kɛ kɔn diaal thilɛ luɔr cäŋ kɛn. Ɣöö nɛnɛ community dan bɛ tekɛ way mi bɛ kɛn kɛ jɛ. Mi ram tëk mi dee liŋ bɛ cu liŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p dɔ̱ŋ bɛ jɛ liŋ kɛ jɛ kɛ jɛ. So ta̱a̱ kɛ ruac mi go̱o̱rä bä kuën nɛy da̱ŋ rɛw kä nɛy da̱ŋ rɛw ti kɛ nɛy ti tekɛ kumɛ go̱o̱rä bi kɛn liŋ a guɔ. A walɛ ca na ma kä ba nup dak. Cikɛ na duac mac thin la kɛn bi na ben mak la kɛn nɛ kɛn na yieth kɛn na mɛn guɔ tɔɔdan te kɛn ko̱r kɛn na mɛ mi ci wiɛn ben yieth kɛn na mɛ mi ruac kɔn mɛ tɛ. So ku thiec la ɣɔn nɛnɛ la kɔn nuɔr ci kɔn bi la nɛnɛ thɔl kɔn kä kum cia bi la nɛnɛ kuäär mɛ wä gal Doctor Gal Ruɔn ni jɛ la kuäär rɛw dɛ mɔ jɛn yak na kɛ jɛ mɔ ci jɛn ti ni jɛn alɔŋ. Te kɔn gat kɔn tekɛ security. Te kɔn kɛ ma bär ko̱r te kɔn kɛ duac. Mi jɔc kɔn nɛnɛ nɛ ti. Wa jɔw dee kuɛ lɔŋ jɔw dee kuɛ. I don't know dɔŋ ba puɔn di ɔ ni di kɔŋ liŋ ŋana gɔ. Mi liŋ yɛn a dee yɛn mɛn gɔr ba te ni ci gɔr kui̱ jɔw dee. So mɛ ti thin wä nɛnɛ wut ɛ cuali duac mɛn tekɛ police. Go̱o̱rɛ jɛ gua̱a̱ wä nɛnɛ mi tëëkɛ ni di kɔŋ dee kɛ lɛ cop kɛ jɛ dee kɛ lɛ ruac kɛ jɛ. La ci ni yɛ moc kɛ tɛm bär lɔŋ a wänä kɛ jɛn, a wänä kɛ ma bär. Ci wä thilɛ mistake ti lɛ kɛn ci wä thilɛ duer duer kɛn. But wä la guic ni wä la inam pal kɛ lat ba kɛ pal ba pal guath. Mi dee na dee kɛ lɛt kɛ jɛ. But cɛ lon wä nɛ dee kɛn ca ilɛ duɔr. But wala ca rial kɛ gɔ bɛ ila duɔr. So once mɛ nhiam wä nɛ security pinydun. Police kɛ liw. Thil mi dee lat kuäär rɛwdɛ, kuäär nhiam kä police bɛ kɛn bi kui̱ ji̱n duac. Thil mi dee lat kä police commission dan kɛ liw a bi yɛn kui̱c. La dee dial di nak na, mi dial di nak na jiɛn kɛn kä jɛn police commission. Rudin bäkɛ kɛ puc cala. But yɛn cia go̱r wä nɛnɛ bia community dan bia luäk. Go̱r wä bi yɛ thiec ni wal. Ni mɛ ku jɔɔc nɛnɛ lan lɛr lan ga thop. Mɛ mi cɛ mɛ lar bɛ kɛn ci bu pɛn guar bɛ kɛn cɛ bia thok. Kä yɛn mi go̱r yɛn ɔ luäk yɛn nɛ kɔn la thok kɔ kɔn dian lɛt kɔn kɛ kui̱ community kä dan. Lɛt kɔn kɔn nɛnɛ bi dhɔran bɛ kɛn kiɛ bi nɛ kɔn bikɛ mal bɛ kɛn ɛ jɛk. Thil ram cia friend kɛ yɛn diaal. Thil ram cia mi reach out mak information mɛ di ɛ kamä kiɛ ŋu tuɔɔkɔ kiɛ ŋu lɛr rɔɔdɛ mɔ. Mi cɛ ku jɔɔc nɛnɛ yɛn ji̱ mɛrɛ jan kun thil mɛrɛ jan mi jɛ kɛnɛ. A ŋu ci yɛn ka thiec ɔ a kɛ mɛrɛ jan ti la wa jɛ kɛ mak ɔ. Kä yɛn puɔ̱ny kua yɛ pɛy kɛ ku kum yɛ pɛy kɛ yio̱w kä thil mɛrɛ jan ti ŋun yɛn kɛ kä thil mɛrɛ jan ti ŋa̱c kɛ. Ɛŋu? Ɛŋu cia go̱o̱r ɔ nɛnɛ biak thiec kɛ nɛ kun tekɛ yɛ kɛɛl ti la tin käm ni yio̱w. Instead mɛrɛ ja cɛ lɔ nɔ nɛnɛ bi raan muɔ̱ŋ kä rath kilo bi wä lar nɛnɛ ŋak cɛ wä nɛnɛ. Ŋak lo̱k kɛ kumɛ ci jɛ la mɛrɛjɛ mɛrɛjɛ thil rɔ ɣöö nɛnɛ bu nööŋni. Mi te raar. Mi jɔc kɛ ɣöö nɛnɛ bi nɛɛku näk. Mi jɔc kɛ ɣöö bi ci muɔr näk. Mi jɔc kɛ ɣöö nɛnɛ bi na näk kiɛ bi na thuk. Ɛ jɛ la mɛrɛjɛ nɔmɔ. Nɛy diaal ti käp kɛ yio̱w kä kumɛ ti no̱ŋ yɛ mɛrɛjɛ ni kun ka ni kɛ mɛ ci kɛn ŋäcɛ mi ciɛ nɔmɔ ɣöö nɛnɛ. Te deny mi ŋi̱i̱ckɛ. Mi ŋi̱i̱ckɛ ni kɛ kui̱ Nuääri kɛ ɣöö bɛ Nuääri bɛ kɛ näk kä Gambɛl kiɛ bɛ Nuääri bɛ kɛ thuk. Ci kɛn ɛ liŋ kä ci kɛn ɛ ŋäc. Kä mi ŋäc kɛn ɛ. A duɔ̱ɔ̱p mi dhiɛn kuɔr ti la kuɔr Nuääri thil mɛrɛjɛ mi go̱o̱r yɛn bia ka̱n kä cia. Information mi clear cia go̱o̱r bia thop. Ɛŋu nɔmɔ cia go̱o̱r bia lat kɛ jɛ mɔ. So konɔ. Ji̱n ma bär. Cäŋ ɛ cia lat ni ti mal ti thi̱n. Mul rɔ rɔɔdɛ. Thul biɛli kä kap kɛ cuɔ̱ŋ kɛ kɛn ni̱n tiɛn ti. Ko̱r ca thi̱n di̱tɛ jɛn ɛn cia kä thul tok ca tok kɛ kɛn. Cikɛ ben ŋuan ɛlɔ̱ŋ. Ni ti 1500 in number. Imagine. Sometimes di wä mak ŋäc di kä ki̱n kä kuɛn. 1500. Tha̱a̱ŋ kɛn bi kulɛ bä raa ŋi̱i̱cä a wä kä juɔk wä kɔn thi̱n. La ɛ di ji̱n mi ci kä rial jɛ kä wä nɛnɛ bi kɛn Nuääri bi kɛn wä wec. Kä mun la mun Gambɛl. Look. Mi dee yɛn guic ɛn ɛ te kac thi̱n. I̱ tɛŋ dee in ti na jiɛn thi̱n ci ni rial rɔɔd yɛn mi tiec thar pam. Ɛ kɛn ci kɛn step kɛl ci kɛn ɛ naŋ ci kɛn step kɛl ci kɛn ɛ luɔ̱ŋ. Koci na jiɛn ki tɛŋ ca i̱ tɛŋ ca ba̱ny kɛ. Step rɛw dee te jɛn ɔ mi na ben thar pam kɛn i̱ thar pam nyɔk yɔn ma nyɔk ben na nyɔk cieŋ jiɛk thar pam ba ŋɔak ba ma thar pam nyɔk ben piny. Ɛ jɛn duɔ̱p ɛ go̱r kɛn ɔ bi kɛn territory diaal kɔn te kɔn thi̱n bi kɛn kɛ naŋ kɛ jɛ. Ɛ kɛn i̱ kɔn nɛn i̱ la kɛn ɛ ŋuaŋ mi wä kɛn ci kɔn kok ni kɛ ko̱r thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi dɔ̱ŋ bi kɔn kɛ jak kɔn nɛn ɛ bikɛ jiɛn kɛ jɛ. Ko ci kɛn i̱ täŋ ci kɛn ɛ naŋ kɛɛliw cikɛ ji̱ nɛy diaal jiɛn ci naar ben thar pa̱a̱m ci naar in wee rɛɛk ca ba̱ny kɛ rɛɛk. A jɛn duɔ̱ɔ̱p ɛ da̱a̱n ci kɛn rɔ̱ in jiäk lɔ̱ŋ kɛ jɛ ci kɛn guic kɔn nɛn ɛ ci Nuääri cikɛ dual. Okay, kuan wä kä solution wä banɛ lɛl di. Kɛ tin na ba mal lat bikɛ ben la kɛn bikɛ na ben näk kɛ kɛn. Ɛŋu banɛ lɛl? Bɛ jɔc kɔ banɛ kɛ ba̱ny wi̱c. Banɛ kɛ päl nɔnɔ, näk kɛn gaat, näk kɛn män. Banɛ päl kɛ nɔnɔ. Kiɛ te kɔn kɛ solution mi ci kɔn ɛ kueŋ piny. Mi bi kɔn nɛy ti loc kɛ jɛ. Kɛ kɔn jɛ ŋa̱cä. Cia i̱ täŋ cia ba̱ny piny dee yɛn Nuääri te ram te thi̱n. Kɔ ci kɔr bia pɛl i̱ ŋeny kɔn te buɔ̱m te kɔn. Kä jɛ nɛn beny kɔn wi̱c piny. Kä ŋuɔ̱t guur kɛn kɔn gua̱th ci kɔn kɛ ba̱ny piny thi̱n. I̱ täŋ thil ram te thi̱n i̱ täŋ cɛ jiɛn kɛ lo̱c cɛ ni diaal cikɛ jiɛn thi̱n ci na rɔ ben dhut thar pam. Mɛn i̱ jɛ guic gua̱a̱ lɛl kɛn a mak thi̱n thi̱n kɛn ɣän mak kɔt dee raar. Ni kɛ ba nup daak wä kɛn a yuan mac ni thi̱n. La jɔk kiɛɛr mɛ kɛ lo̱c gur kɛn ruɔ̱n mɛ kɛn ba clear. 2026 ci kɛn lat gua̱a̱ nɛn ɛ thil Nuɔ̱ɔ̱r bi nɛn jɔk kiɛɛr mi bi piɛth kɛ bɛl. Cia nɛn dä. Ko ci kɛn guic nɛn ɛ ci na jiɛn ki täŋ kɛn ci kɛn gua̱a̱r ci kɛn jɛ. Konɔ cua jɛ guic a wanɛ kä jɛn puɔ̱ny larɛ mi jɛ jɔc ko ci kɛn a jiɛn kä jɛn puɔ̱ny. Puɔ̱ny ma kɔt a di guic di nɛn ɛ dɔrɔŋ ti kɔn wi̱i̱ diaal thiek ɛ bär kɛn diaal den a cieŋ thi̱n. Kɔ jɛn duɔ̱p dee kɛn a ŋɔ̱ŋ kɛ jɛ mɛm bi ŋɔak bi na wä mi ɣöth na. Ɛ kɛn ɛ jɛn tɛk ni kɛ dɔ̱ŋ bakɛ luɔc jɔk jɛ kɛn nuɔrɛ. Guut ɛ yɔ baŋu bi kɛn bɛ rɛy Gambɛl. Yɛn mi bi bänɛ nan mi ciën ɛ guic Gambɛlɛ bia ba̱ny piny tharam bi cieŋ thi̱n. Mi la lar kɛ yɛ duɔ̱ɔ̱r bia dhɔt cia bi go̱o̱r bia guic kɛ wi̱c mi di̱i̱t bia guic ɛn ɛn ɛmɛ. La ram mi dhɔl ji̱n i̱ ciaŋ. Ram mi dhɔl ji̱n i̱ ciaŋ. Mi dhɔɔt ji̱. Mi guic ji̱ la ɣän ɛnɛ ram mɛ thilɛ luɔt. Näk däk ji̱ kɛ pɛl bɛ duɔl lat la jɛn. Bɛ ci naŋ la jɛn. Ram ɔ la ja luäŋ ɣän ɛnɛ ci nyuɔ̱th mi jiɛk. La ja luäŋ ɣän ɛnɛ mi lätdɛ lät yɛ bä. Mi jɔɔc ɛ kɛ ɣän ɛnɛ mi lät kɛnɛ ci yɛn ɛ lät. Thilɛ duɔ̱ɔ̱p bi kɛn kɔr run bi kɛn ɛ päl kɛ jɛ. Ciɛ riɛk di̱i̱t lɔ̱ŋ lɔ̱ŋ mi jak lɔcdä kɛ jiäk lɔ̱ŋ lɔ̱ŋ. Kɛ nɛy diaal tin la nuääri tin kɔn tin ŋäcɛ ɣän ɛnɛ te kɔn kɛ ji̱ tɛr. Te kɔn kɛ gaat kɔn ti la ja nööŋ ɣän dee kɛn kɔn luäk kɛ mäc dee ran mac dee nööŋ dee nööŋ dee ko̱ŋ nuäär kiɛ dee dun tɔ̱ kua tɔ̱ yɛ thilɛ. Ɛ nuäär puɔ̱ny bi lɔ̱ŋ la jɛn. Bär kɔk kɛn mäc ni ciaŋ nööŋ kɛn mäc ni ciaŋ nööŋ kɛn kɛ rɛɛk. Kä cikɛ rɔ̱diɛn lar kɛ cäŋ kɛl ɛ bar mi thiaŋ mi liŋ kɛ cäŋ kɛl ɔ nɛnɛ ca min kep kɛ mac garɛ nuɔrɛ. Gambɛl ɛŋu la riɛk dun ɛ wä ni kɛ yɛn kuɔt rial tekɛ Nuɔr zun. Gat kɔn diaal tin nööŋ mäc rɛɛk kä biɛn kɛ gɔny yɛn kɛ lum yɛn kɛ mäc diaal tin kɔn nööŋ kɛ rɛɛk kɛ bär kɛn diaal kɛn näk kɛn kɔn kɛ tɔ. Thilɛ bar mi kuk mac buɔ̱ny. Mäc diaal tin nööŋ kɛn diaal kä biɛn kɛ kä ci ran cop kä lar gɔny yɛn nuäär. Bia gatkun ja kapä kɛ. Ɛ tiŋ mi teti ni mɔ manɛ rɔɔdan lɛlɛ. Bi kɔr ku luäŋ gaŋ de. Gɔny yɛn gatkun. Jak yɛn gatkun kɛ kap kɛ kɛ mäc. Mi ran mac de nööŋ la dee rɔ ban gaŋ kɛ jɛ cäŋ cɛ kɔŋ ni jɛ bi lom ni jɛ. Ba ran kɛp kɛ mac. A wuni lam mɔ bi woc kɔn kɔn ŋuɛnɛ. Bi woc kɔn kɔn i̱ cual i̱ nuäär ti la ŋuɛnɛ ti ci rɔ̱diɛn jiɛc ti ci pɛl nɛn ti la ji̱ tɛɛr ran ciɛ ŋa̱c. Mi wä kɛn ki̱n ɛ go̱o̱r nɛn ɛ bi ji̱ tɛɛr ran bikɛ ŋa̱c ɛ gua̱a̱ bi lɔcdu bi dɔŋ la thuɔk nɛy ti. Kɛn i̱ go̱o̱r ɔ bikɛ nɛn ɛ la thuɔk kiɛ bikɛ nɛ thuk. Nɛ mëë bi loc kɔn nɛy di̱t cikɛ thil lɔt kä kɔn. Nɛy di̱t cikɛ thil luɔt ɛ kɔn cɛ kɛ thil luɔk luɔk kɛn kɔn kɛ jɛ jɛn ɔ la jakä ni kɛ bikɛ na luɔk guam nakä ni kɔn thin. So cɛ yɛn ji̱ kuɔth yɛn kuɔth thil tha rɔ̱c ɛmɛ go̱o̱r yɛ dee yɛn a lämi thuk dee yɛn a thiec kɛ jɛ. Kɛ nɛy ti tiet i̱ ŋi̱eec kɛ tɔ ti kui̱c luɔtdiɛn tɔ. Ga yɛn nuɔ̱ɔ̱rä ga lɛlɛ jɛ guic bä yɛn nɛy ti kɔŋ cäŋ ci ji̱n politician. Ɛ tɛ dee kɔn tekɛ deny mi dee ŋi̱eec kä Matar kiɛ dee ŋi̱eec kä Wan Thuɔ̱ɔ̱r kiɛ dee ŋi̱eec wi̱nith. Mi dee kɛn cikɛ lɔr ruɔ̱n ɛ ŋäc. Mi ni guic bä kɛ la ji̱n puɔ̱nydu kɛ wi̱ny mi di̱i̱t. Deny mi ŋi̱eec kɛ kɛ ba̱ny ni gɛr kɛ rɔ̱diɛn. Bet jɛ diɛn jek kɛn kɛ daap ɛnɔŋ tekɛ kɛ mɔ. Jek thol kɛ bet jɛ kɛ dimɛ kɛn mɔ cɔal i̱ luŋä. Jɛn thol kɛ bet jɛ thin. Nɛy ti ciɛ ti ti mi ŋäc kumɛ kɛ. Ti ŋäc kumɛ jɛ ɣöö nɛn nɛy ti kɛ ji̱ tɛ̈r ran. Ti ŋäc kɛn ɛ la thuɔ̱k. Ɛ ŋäc jɛ puɔ̱nyda lämi thun nɛy ti kɛ nɛy ti ŋi̱eec kɛn i̱ ciaŋ. Kɛp kɛn ti kɛ mäc tekɛ kɛ dɛy. Ɛ reason ɛ mith. Dee yɛn ɛ kui̱c ɣöö nɛnɛ. Te kɔn kɛ ko̱r kä te kɔn ni di go̱o̱r kɛ bi kɔn thuk. Kä yɛn ti cia run wun tɛt kɛ ɣöö nɛnɛ yɛn gaat kɔn. Cia run wun tɛt ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö nɛnɛ yɛn gaat nuɔ̱ɔ̱rä. Mi ji̱ gat nuɔ̱ɔ̱rä ben kɛ mac dee gaat kɛ gaŋ kiɛ dee nyiek kɛ gaŋ kiɛ dee man gaŋ kɛn gua̱n bia käp. So jɛn ɛn ko̱r ca kɔ thuŋ tokä. Ci kɛn a ben mak ci kɛn a näk. Aŋa bukul nyɔk jiɛn a run. Bian a luek a nyɔk. La dun ɣöö nɛnɛ bi yɛn a wa luek luɔc yɛn a jɔk. La ko̱r mi ca tɛɛr ni jɛn ɛ lat ni jɛn ɛ jiɛk lɔcdɛ ca lat yɛn nɛ jɛn ɛ jiɛk lɔcdɛ lɔŋ lɔŋ. Ko̱r mi ca tɛɛr ni mɛ tɛc ni ti ci kɛn dee luny jɔk. Ci kɛn dee luny jɔk. Wuni nɛy ti ci nɛ pi̱i̱th kɛ kɛl dap kɛ na kɛl kɛ cieŋ nak kɛ kɛl. Cieŋ a dhol mi cia nyieny yɛn jɛ la ci ca cieŋ nyieny cia ŋa̱c nɛnɛ ci ko̱r a luäŋ. Ca luny kɛ ci cieŋ ni kueth cia ya kueth. La lɛl ni ji̱ la mɛrɛ. A dör mi thil luɔt kɛ niɛn a dör mi la go̱r nɛnɛ bi nyuɔth mi jiɛk mi kiɛn nyuɔth mi jiɛk cɛ kɔr a pɛlɛ. Kɛ nɛy ti caŋ ni kɛ la cɛytan ŋuäni cɛytan cɛytan kun a la bar na rɔ kɛ jɛ muk. Like ŋuäni cɛytan at least dee i̱ pal tɛm bär di cieŋ. Nɛy ti leny kɛn cɛytan kɛ jiɛk kɛ nɛy ci ya päl. Ci kɛn a diɛɛr ci kɛn a guic ram bä bɔca. Kä ram mɛ cɛ lɛ nɛk ɔn kiɛ ram cɛ nɛ ci thilɛ lɔcdɛ ŋɔth la kɔn a liŋ nuɛrɛ. Got it. Ka ŋu ka. Okay. Anyway, jɛnɛ. Gua̱n ni kɔn diaal diaal a rɔɔd ni kä. Okay. Mi ci kɛn a tok ca cuŋɛ. Ɛ tɛ mi jɔɔc ni cakɔ jɔɔc jɔk kiɛ ca näk mɛth. Bi liap bɛ te thi̱n gua̱n ni diaal. Dup kɛn diaal tiɛtɛ kɛ. A wäkä ber ber sɛp. A wäkä jɛn wi̱c jap jap mɔ kɛɛliw wi̱cdun a te cuŋä. La kuäär mi bi ben jiök ni wulɛ nɛnɛ wec tëëkɛ mal i̱ köni thul biɛli kɛ ti cakɛ nööŋ. Ram rɔ̱ŋɛ kɛ lia̱a̱. Rɔ̱ŋ kɛ lia̱a̱. I'm telling you. Kɔ ci kɛn mi ŋa̱r kɛ yiey nath kä jɛ kɛn yio̱kiɛn. I̱ tëë mal mi te thi̱n kä thilɛ mal. But bi gua̱th ben kɔn nɛnɛ bɛ wä lɔcdan bi kɔn ɛ ŋäth ala thok nɛnɛ kɛ kɔn ji̱ Ethiopia. Kɛ bi ŋäth ɛ gua̱n nɛnɛ yiey ku tekɛ kɛ luɔt. Ŋäth ɛ gua̱n yiey ku tekɛ kɛ luɔt. Jɛn di̱t ni jɛn go̱o̱rä bä lar yɛ. Cikɛ ben kɛ dup ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ kä cikɛ rɔ̱diɛn rialikä. Kä kɛ juɔk wä kɔn thi̱n nänä. Kɛ cäŋ ba kɛl kä pay diɔ̱k tekɛ ni ti kɔŋ ni bi nyɔk bä raar ti bi kɛn kɛ mɛrɛ ku nyɔk. That's thilɛ wi̱i̱ lat i̱ ti ŋut i̱ wi̱i̱ lat i̱ sui rasi gudɛn. Gin that's the tangible information with evidence. Yɛn nɛy ti ci gatdun lɛ la thiec, ci naan lɛ la thiec kɛ mɛrɛ jani ci kɔn te nɛy cu nhɔk nɔ nɛnɛ bi wec bɛ thil mal. Te nɛy kɛ ci man kɔ te wi̱c. Ɛ jɛn ɔ cikɛ yɔ̱ŋ ruac ni kɛn kä media baŋ cikɛ yɔ̱ŋ den a yɔ̱ŋ ka kɔn lɛn lat kɛn dɔlɔr yɛn kep yɛn biri. Ti ram dee yɔ̱ŋ kua dɔlɔr mi lɛn ni jɛn kɛ yɔ̱ŋ. Mëë du mi ci di̱t lo̱ŋ ta̱a̱ 40,000. 40,000 is $200. That's it. $200 di di lat kɛ almost get half of hours. Ŋɔŋ yɛn na baŋ ci a go̱r liŋ yɛn na wi̱dun bumɛ tet. Ci na wi̱i̱, ca na näk jɛn ina wi̱i̱ kä media. Ca na näk ci na wi̱i̱ kä media. Thilɛ mi go̱r yɛn mi bia lɛt, mi go̱r bia rɔ gɛr kɛ jɛ. So yɛn ŋuɛnɛ tëë lɔcdɛ kɛ yɛ gaa. Alɔŋ tëë lɔcdɛ kɛ yɛ lɔŋ. So mɛ bä lar yɛ. Riet ɛ telephone kun kä WhatsApp ni kɛn diaal. Okay. Cua communicate kɛ direct line. Cu communicate kɛ ran kɛ message. Kɛ ji̱ tɛɛr ran kɛn kɔn. Ɛn lɔcdɛ ca jiäk ɛlɔ̱ŋ mi yɛn kɛn politician la jiäk lɔcdɛ ɛlɔ̱ŋ mi yɛn kɛn ŋuɛt ki yɛn kɛn yɛn ni cia politician ti kukol tɛɛr. Ni ti lom yɛ bɔk kɛn ni ti kɔn tekɛ kɔmni. Tɛn go̱o̱r ɔ nɛnɛ bi mith. So mɛn go̱o̱rä bä lar yɛ ɣöö nɛnɛ communication dun riɛt jɛ. Mi thil internet ŋuɛn ɣöö nɛnɛ cu communicate kɛ ran kɛ puɔn. La puɔn kɛn diaal liɛŋkɛ kɛ. Nyɛn kun yɛn ji̱ Ethiopia. So ɣɔnɛ jɛ go̱o̱r nɛnɛ riɛt ɛ communication dun. Mɔc rɔdun kɔɔl biɛ ruac kɛ jɛ. Ko cɛ ni go̱o̱r nɛnɛ bia wä kɛ rɛy rikä. Tiɛt rɔdun gaŋ rɔdun gua̱n kun diaal te yɛn thi̱n. Ɛn step bi kɛn naŋ kɛ lewä ni ta̱a̱ kɛl kɛ kɛ. Guɔ̱rä kɛ pecdä. Bia kɛ liŋ kɛn diaal ɛn mɛ guic yɛn bi kɛn lat kɛ action go̱rɛ bi kɛn tuɔk lɛl kɛn. But yɛn a wi̱dan a dɛ cuŋ gua̱n diaal. Yɛn ɛ di kot kiɛ ti ram go̱rɛ dee la wä lɛl alɔŋ a dhɛl thok bil mi kac raar. Mi kac raar a kɛ la wä la kot ni nɛy di kɔŋ. Ram na liɛŋ. So mi ciec jɛ nɔmɔ go̱o̱rɛ jɛ bä lar yɛ kɛ yɛn thaak mɛ. Mi tëë wec mi dee yɛn nɛ kɔn cop kɛ jɛ bä cop kɛ.